Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita akan main Subway Surf. Sebelum kita mulai main, kalian jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Oke guys, kita akan main. Tunggu ya. Saya di sini main Subway Surf yang baru, yaitu Subway Surf Dubai. Dari Dubai. Sekarang saya sudah mendapatkan yang kemampuan. Saya akan mulai. Saya mendapatkan huruf. Saya melewatinya. Kalian yang guys di sini harus hati-hati ya guys. Kita ada huruf A. Kita akan mengumpulkan huruf yang akan menjadi karet yang seperti kalian lihat tadi. Saya dapat magnet lagi. Oke guys, kita dapat A. Ini sudah mulai cepat ya guys. Guys, kita dapat kunci saya sudah ada 15. Saya tidak mau pakai karena saya akan mengumpulkan sebanyak-banyak mungkin. Kita akan ini. Saya sudah penuh. Tekan K. Saya dapat kunci 3, jadi saya punya 18. Kita buka yang ini. Dapat uang 200. Ini kan kita bisa main juga ya. Tunggu ya guys.
kita akan dapat. Oh my god, kesini guys. Tidak apa-apa, dikunci. Oke, kita mulai aja ya. Saya diganggu sama adik saya. Ya, saya dapat huruf X. Saya tinggal harus mendapatkan huruf N. Ada yang tahu nggak? Karen itu artinya apa? Karen itu adalah apa ya? Ini nanti saya akan masukkan di channel YouTube saya yang baru. Karena HP saya yang baru, itu rusak. Jadi nanti saya akan ganti channel, guys. Bentarnya channel saya itu ada namanya RKA 3 apa udah lihat? Oke, kita akan buka kotaknya. Kita dapat ini. Sorry ya guys. Oke, kita sudah selesai. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.